Bienvenidos a otro video del canal de Todo Un Poco. En esta ocasión te voy a mostrar que revisar primero si tu microondas no prende. Bien, en esta ocasión tengo un microondas algo nuevo, marca no voy a decir. Está algo nuevo, te digo, porque la fecha de facturación nos dice acá en la parte de atrás es del año 2022, sin contar el tiempo que estuvo en la tienda. Tiene prácticamente poco uso, está casi nuevo. Solamente que me dijo el vecino, por el cual le mando un saludo, Misael, mi vecino. Saludos, Misael. No prende. Quiero revisar primero cuando tu microondas no prende. Tenemos que desarmarlo. Quitamos los tornillos de abajo. Bien, ahora vamos a cambiar de punta porque estos tornillos tienen un pin, se requiere una punta especial, forma de estrella. Vamos a quitarlos, son 4, 2, 3 y 4. Bien, vamos a desmontar la lámina protectora. Desmontamos. Ahora hay que checar esto. Lo primero lo más común cuando un microondas no prende es checar el fusible. El fusible, si puedes ver, ahí está. En esta ocasión te quiero mencionar lo siguiente. Bien, voy a quitar el fusible y te voy a mostrar algo que es muy particular. En esta ocasión, esta tablilla cuenta con un fusible tamaño mini. Este se me perdió, está tan mini que no quiere salir, ahí está. Voy a checar el tamaño de este fusible, te lo muestro. Voy a checar el tamaño que tiene. Es un tamaño muy pequeño, de aproximadamente 2 centímetros. Te voy a mostrar aquí. Aproximadamente mide unos 2 centímetros. Es uno de los más pequeños que hay. Tenemos para esto fusibles de alta temperatura. Estos miden aproximadamente los 4 centímetros. 4. Tenemos el más común, aproximadamente 3 centímetros de largo. Es uno de los más chiquitines de los fusibles minis. Este es digamos el que traen por lo regular la mayoría de los microondas o estos de alta temperatura. Muy bien, entonces lo primero que se tiene que checar es esto, fusible. Se puede ver, tiene en su interior cierto material. Hay unos que tienen una laminita muy delgada. Eso parece que está cubierto todo, pero si puedes notar, no sé si se alcanza a apreciar, tiene aquí ciertas partículas. No sé si se alcanza a ver la cámara ahí. No se alcanza a ver. Tendría que ser completamente blanco, pero nos muestra algunas partículas, lo que nos dice que este fusible ya se dañó. Vamos a poner un repuesto y vamos a ver si esto era todo. Bien, tenemos listo el repuesto. Sin embargo, antes de ponerlo te quiero mostrar lo siguiente. En la tablilla o en el mismo fusible te marca la capacidad que debe de llevar. En esta ocasión nos marca 20 amperes. A pesar de que es, como te digo, el fusible más chiquitín, el mini, debe de decir 20 amperes aquí en una de sus cabecitas. Aquí está repuesto, vamos a ponerlo. Ahí está, ensamblado. Vamos a conectar. Ahí está. Prendió. Entonces solamente era eso. Únicamente era el fusible. Te quiero mencionar lo siguiente.
cualquier tipo de fusibles, los ya mencionados, ya sea que si tú quieres hacer este intento, quieres componer tu propio microondas, si no encuentras dónde puedes encontrar estos repuestos, los puedes pedir en línea o bien en cualquier tienda de tu ciudad donde venda precisamente repuestos para microondas. Puedes preguntar por ellos de diferente capacidad, nada más fíjate muy bien el amperaje que te pida para que no vaya a pasar ningún otro desperfecto. Entonces, ya estando esto listo, voy a poner la tapa por lo pronto provisional. Vamos a ponerla y vamos a probarlo a ver si solamente era eso. Aunque no tenga su plato giratorio ni su base, vamos a poner una taza. La acabo de agarrar de la llave, está normal. Vamos a probar, con un minuto nos vamos a dar cuenta. Nos vamos a dar cuenta realmente si era lo único que tenía el fusible. Esto puedes hacerlo tú mismo para que te ahorres por ahí un dinerito extra y aparte vayas ampliando tus conocimientos básicos, sencillos. Antes de cerrar, ahorita de terminar con el video, te quiero mostrar lo siguiente, que en realidad el microondas no tiene muchos componentes, en realidad solamente tiene aproximadamente entre 4 o 5 y otros componentes pequeños, pero el más común, la falla más común que te puede dar porque no prenda es porque el fusible se dañó. Entonces esperemos unos segundos. Si era todo lo que tenía, ya se lo puedo entregar a mi vecino y decir, ahí está tu microondas. Listo, de manera muy sencilla, muy práctica. No requirió mucho, solamente requirió un cambio de fusible. Ahí está. No sé si lo alcances a apreciar, pero sí está caliente el agua. Ya nomás lo que vamos a hacer es, en esta ocasión, vamos a tapar el microondas. Voy a desconectarlo para poderlo maniobrar de la mejor manera. Bien, pues terminamos. Cerramos completamente, que no queden las láminas abiertas. Está todo listo, nada más para corroborar. Volvemos a conectar. Ahí está, funcionando. Bien, pues así quedó concluida la obra. Solamente requirió cambio de fusible. La luz prende perfectamente. Nada más quiero checar esto. Ahorita lo prendí pulsándole yo. Ahora voy a utilizar la perilla del temporizador, nada más para comprobar que realmente funcione. Ahí está. Está todo normal. Entonces reitero, no requirió de nada más. Ya estaba yo listo con mi multímetro y todo. No requirió de nada más que un simple cambio de fusible. Si te animas a hacerlo tú solo, ya con eso te puedes ahorrar unos muy buenos pesos. Paramos, cancelamos y listo, ahora sí. Bien, pues gracias por vernos. Si te gustó el video, apóyanos, suscríbete por favor, dale like y comparte para seguir subiendo contenido. En esta ocasión volvimos a revisar un microondas. En un video anterior me tocó restaurar uno completamente, desde identificar la falla, y como tenía partes oxidadas por dentro, los tuvimos que limar, los tuvimos que pintar y prácticamente lo restauramos. En esta ocasión fue algo diferente, solamente requirió de un fusible, así es que
Apóyanos y gracias por vernos.